boa tarde, meus convidados. Boa tarde. Bom, kel é más un programa di Cómicos Tarrafal. Nesse programa vamos falar em português, visto que o tema que vamos falar hoje nos, nos permite falar em português. Hoje estamos aqui, o nosso já habitual convidado, o Nhucatapoi. Nhucatapoi, e o Denis Tavares. Denis Tavares, para quem não conhece, é um tarrafalense aqui, é um cabo-verdiano, vive no Tarrafal, um jovem, posso dizer, a palavra que, que pode o classificar, gênio de capitais. O rapaz conhece todas as capitais. Vamos aqui hoje debater isso e saber se o rapaz sabe mesmo todos os capitais de todos os países do mundo. Não é? Então, de facto, Denis Tavares. Denis, antes de começar, vai lá nos dizer qual é o capital de Afeganistão. Cabul. Está certo, rapaz? Exatamente. Está certo. Minha gente, está certo. O capital de Afeganistão é Cabul. Vamos aqui, hoje estamos aqui a perante vários países, de A a Z. Começamos com o Afeganistão e ele já respondeu certo. Albânia. Tirana. Tirana. Está certo. Está certo. Exato. Hein? Exato. Garoto. Você está a fazer aqui o quê? Ah, você tá a não acha que ele sabe tudo? Ó senhor apresentador de mundo, eu sei todos os países do mundo. Ah, tu também sabes? Sim, sei, porque já passei por todas essas capitais do mundo. Ah, então o senhor vai confirmar. Agora é só para confirmar se ele sabe mesmo. Então, por isso, continua. Então continuamos. Denis agora vai me dizer o capital de Argélia. Argélia. Está certo. Outro. Andorra. Andorra velho. Continua. Está certo. Angola. Luanda. Continua. Está certo. Antigua e Barbuda. Santo João. Está certo. Argentina. Buenos Aires. Arménia. Yerevan. Oh, Austrália. Canberra. Oh, Áustria. Viena. Certo. Azerbaijão. Baku. É Baku mesmo, gente. Bahamas. Nassau. Está certo. Estive lá. Estive lá. Há pouco Estive tempo. lá também. Estive lá, estive lá, estive lá. Bahrein. Ou não, Bahrein. Bahrein. Manama. É Manama mesmo. Está certo. Agora vais-me dizer o capital de Bangladesh. Dhaka. Está certo. Agora é Barbados. Bridgetown. Bridgen... O quê? Bridgetown. Certo! Agora é Bielorrússia. Minsk. Minsk. Agora é Bélgica. Bruxelas. Está certo! Belize. Belmopan. Oh! Correto! Benin. Porto Novo. Está certo! Agora, Butão. Tempo. É tempo, minha gente. Verdade, o rapaz sabe. Agora, Bolívia. La Paz. La Paz. Bósnia e Herzegovina. Sarajevo. Isso mesmo, isso mesmo. Continua. Botsuana. Gaborone. Gente, o rapaz sabe. Ele O sabe tudo, rapaz né? sabe. Vamos, vamos, continua. Brunei. Bandar Seri Begawan. Burkina Faso. Ouagadougou. Ouagadougou. Certa resposta. Exatamente. Vamos. Burundi. Budu. Não, Pascal. Burundi. Bujumbura. Está certo. Minha gente, uma pausa. Já fizemos A e B. O rapaz merece uma salva de palmas. Vá, bate lá em casa. Muito obrigado. Mas o rapaz é que sabe essas coisas, não? Antes de mais, Denis, antes de continuarmos, agora o Denis vai nos poder dizer como é que surgiu a curiosidade de saber esses capitais desses países. Há quantos anos o Denis está aprendendo isso? Há 7 anos. Há 7 anos. Foi difícil aprender esses países ou nem por isso? Simples. Foi simples? Como foi? Como é que começou? Como é que tudo começou? Comecei a estudar letra a letra, como você estava a mirar. E continente a continente, estudei Europa, depois Ásia, depois América, depois Ásia, Ásia, assim, assim. Ah, muito bem, rapaz. É só o capital que o Denis sabe ou o Denis sabe mais outras coisas que tem aqui na memória? Sei outros mais. Não estudei muito, esqueço. Não, só, As só, moedas. Só, o Denis sabe das moedas? Das línguas. Línguas. Sabe os presidentes? Sei dizer os presidentes, alguns. Também, esse como presidente muda em 4 em 4 e 4 anos, muitas vezes. Então é difícil o rapaz acompanhar, mas o rapaz sabe essas coisas. Então vamos a continuar. Agora vamos para a letra C. Preparado, Denis? Sim. Catapoi, está preparado? É só começar. Então vamos lá. Camboja. Phnom Penh. Está certo, exato, Denis. Camarões. Yaoundé. Yaoundé. Canadá. Otávio. Está certo. E Cabo Verde? Cidade da Praia. Tinha que saber, na cidade de Cabo Verde é nosso, temos que saber disso. Fogo. Até eu sei esse. É o único quadro que eu sei, mas vamos lá continuar. Estamos em Cabo Verde agora. Central Africano República. Bangui. É Bangui mesmo, rapaz. Xandi. Jamena. O quê? Jamena. Isso mesmo, Injamane. Injamane, Injamena. Ok, não sei como pronuncia, mas está certo. Chile. Santiago. Santiago. China. Pequim. Oh! Mas aqui temos uma informação que é Beijing. Beijing. É depende de idioma. Ah, de idioma. Viu bem? Idioma. Mas esperto. O cara sabe. Colômbia. Bogotá. Bogotá, certo, Denis. Camarões. Yaoundé. O quê? Yaoundé. Camarões. Yaoundé. Aqui temos Moroni. Camarões. Comores, então. Ah, Comores, sim. Moroni, sim. Esse rapaz é gênio mesmo, hein? Eu é que erro. Eu que tenho tudo aqui erro e o rapaz não erra, minha gente. Agora vamos, Congo, República do... República do Congo. Oui. Brazzaville. Brazzaville! Isto está certo! Agora, Congo mais República Democrática. Kinshasa. É Kinshasa, rapaz! Está certo! Está certo, minha gente! O rapaz sabe! Ixi! Agora Costa Rica. São José. São José. Veja aqui, gente! Está tudo aqui! Está tudo aqui! O rapaz está falando coisa certa, gente! Meu Deus! Agora é Conte de Lovoire. Côte d'Ivoire. Yeah. Yamoussoukro ou Abidjan. Certo! Yamoussoukro é oficial e Abidjan de facto. Está aqui tudo confirmado. O rapaz sabe. Mas é gênio mesmo. O que é que estás a achar disso? Agora estamos na letra C, o rapaz está acertando essas coisas. O que é que tu achas? O rapaz é demais. É demais. Até o jornalista ele está a corrigir. Essa parte aqui não deixei que o senhor dissesse. O senhor não precisa dizer que eu não sei. Não sei, sei sim, eu também sei. Vamos continuar. Para continuar. Agora... Vamos. Croácia. Zagreb. É, Zagreb. Cuba. Havana. Chipre. Nicosia. República Checa. Praga. Certo! Finalmente acabamos o C, agora entramos no R. R também está terminou. Agora Dinamarca. Copenhague. Djibouti. Djibouti. Dominica. Roseiro. República Dominicana. São Domingo. Está certo, Timor-Leste. Dili. Certo, Equador. Quito. Quito. Agora Egipto. Cairo. El Salvador. São Salvador. Guiné Equatorial. Malabo. Certo! Ar Aritria. Aritreia. Asmara. Asmará. Está aqui certo. Estônia. Tallinn. Tallinn. Está certo, minha gente. Etiópia. Addis Abeba. Fiji. Suva. Finlândia. Helsinki. Oh, certo. França. Paris. Gabão. Libreville. Certo. Gâmbia. Banjul. Geórgia. Tbilisi. Alemanha. Berlim. Oh, Gana. Accra. Grécia. Atenas. Granada. Santo Jorge. Guatemala. Cidade de Guatemala. Guiné. Conakry. Guiné-Bissau. Bissau. Guiné. Congo. Guiana. Guiana. Hã? Georgetown. Georgetown. Certo. Denis, tu é fantástico, cara. Para continuar. Demais, demais. Para continuar. Demais. Vamos continuar? Isso aí vai bombear. Vai Isso é bombear. Demais. Agora demais. vamos, agora vamos para o Haiti, minha gente. Haiti, Denis. Port-au-Prince. Port au Prince. Certo. Honduras. Tegucigalpa. Certo. Hungria. Budapeste. Islândia. Reykjavik. Oh, certo. Índia. Nova Delhi. Nova Delhi, certo. Indonésia. Jakarta. Jacarta, certo. Irão. Teherão. Teherão, Iraque. Bagdá. Oh, yeah. Irlanda. Dublin. Dublin, certo. Israel. Jeru Jerusalém. Jerusalém. Itália. Roma. Certo. Jamaica. Kingston. Kingston, Kingston. Agora vamos lá. Japão. Tóquio. Jordânia. Amman. Cazaquistão. Astana. Quênia. Nairobi. Kiribati. Tarawa. Coreia do Norte. Pyongyang. Coreia do Sul. Seul. Oh, certo, gente. Vamos continuar. Exatamente. Kosovo. Pristina. Pristina. Kuwait. Cidade de Kuwait. Oh, Kuwait City. Certo. Kirguistão. Bishkek. Bis- Está certo, rapaz. Laos. Vien Vienciana. Vientiana. Certo. Letônia. Riga. Riga, certo. Líbano. Beirute. Beirute, certo. Lesoto. Mazero. Mazero, certo. Libéria. Monrovia. Monróvia, certo. Líbia. Trípoli. Trípoli, certo. Liechtenstein. Vaduz. Vaduz, nem sei pronunciar, mas está certo. Lituânia. Lituânia. Vilnius. Vilnius, certo. Luxemburgo. Cidade de Luxemburgo. É Luxemburgo, certo. Rapaz, o rapaz aqui sabe muitas coisas, não? O rapaz é gênio. O rapaz é gênio, escutas. O rapaz sabe mesmo. Sabe. O rapaz tem mapa na cabeça. Exatamente. Mapa na cabeça. Vamos continuar. Exatamente. Agora vamos para Macedônia. Skopje. Skopje, certo. Madagascar. Antananarivo. Antananarivo, certo. Malawi. Lilongwe. Lilongwe. O Lilongwe. Muito certo. Lilongwe. Malásia. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Maldivas. Malé. Oh, certo. Mali. Bamako. Bamako. Marca. La Valette. Valeta, certo. Ilhas Marshall. Majuro. Majuro, aqui está escrito Majuro, certo. Mauritânia. Nouakchott. Não, Quixote. Se, está escrito assim, Nouakchott, certo. Agora vamos à Maurícia. Porto Luís. Porto Luís, certo. México. Cidade do México. Cidade do México. Micronésia. Estados Palikir. Federais de... Palikir. É Palikir mesmo. Moldávia. Moldávia. Chisinau. Certo! Mônaco. Mônaco. É o próprio Mônaco. Agora vamos lá, Denis. Será que tu vai adivinhar esse? Mongólia. Ulaanbaatar. Ulaanbaatar. Montenegro. Poligorska. Poligorska, certo. Marrocos. Rabat. Rabat, certo. Moçambique. Maputo. Maputo, Myanmar. Naypyidaw. Oh, certo! Namíbia. Windhoek. Windhoek. Parece aquela música. Windhoek. Ah, Windhoek. Mas tá certo, gente. Países, Países Baixos. Amsterdã. Amsterdão. Está certo também. Nova Zelândia. Wellington. Wellington, certo. Nicarágua. Managua. Manágua. Níger. Niamey. Nigéria. Abuja. Noruega. Oslo. Oman. Muscat. Paquistão. Islamabad. Palau. E Melequioc. Panamá. Cidade de Panamá. Papua. Nova Guiné. Ui! Porto Porto Moresby. Moresby! Certo! Paraguai. Assunção. Assunção, certo! Peru. Lima. Lima, corretamente correto. Filipinas. Manila. Manila, certo. Polínia. Polônia, desculpa. Varsóvia. Varsóvia, certo. Portugal. Lisboa. Lisboa, claro. Gadá. Doha. Doha, certo. Romênia. Bucareste. Rússia. Moscou. Ruanda. Kigali. Saint Kitts e Neve. Bridgeton. Certo. Santa Luzia. Castries. São Vicente e Granadias. Basseterre. Certo. Samoa. Apia. Apia, certo. São Moriano. Como? San Marino. San Marino. Certo. Marino. Oui, ça va. Certo. São Tomé e Príncipe. São Tomé. Aba, Arábia Saudita. Riad. Senegal. Dakar. Sérvia. Belgrado. Certo. Seychelles. Vitória. Certo. Serra Leoa. Freetown. Certo. Singapura. Singapura. Eslováquia. Bratislava. Eslovênia. Ljubljana. Ilhas Salomão. Honiara. Certo. Somália. Mogadíscio. África do Sul. Pretória. Oh, correto. Espanha. Madrid. Sri Lanka. Jayawardena. Certo, Sudão. Khartoum. Suriname. Paramaribo. Suazilândia. Mbabane. Oh, Suécia. Estocolmo. Suíça. Berna. Síria. Damasco. Taiwan. Taipei. Tajiquistão. Dushanbe. Certo. Certo. Certíssimo. Tanzânia. Dodoma. Tailândia. Bangkok. Togo. Lomé. Tonga. Nuku'alofa. Trinidad e Tomango. Porto de Espanha. Tunísia. Tunis. Turquia. Ankara. Turquemenistão. Ashgabat. Certo. Tuvalu. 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 Fongafale. Certo. Fonafonte. Fongafale. Ui, província de Tornafone. Certo, tá certo, rapaz. Uganda. Uganda. Kampala. Kampala. Certo. Hã? Muito correto. Ucrânia. Kiev. Oh, Emirados Árabes Unidos. Abu Dhabi. Abu Dhabi, certo. Reino Unido. Londres. Estados Unidos da América. Washington DC. Uruguai. Montevideo. Uzbequistão. Tashkent. Van, Como? Vanua, Vanuatu. Porto Vila. Porto Vila, certo? Estamos chegando ao fim. Estamos chegando ao fim. O rapaz sabe tudo. O rapaz é bom. O rapaz, minha gente, o rapaz aqui sabe toda coisa do mundo. Denis Tavares. Registra esse nome. Agora vamos lá. Cidade de Vaticano. Cidade do Vaticano. Oui. Ou Santa Zé. Esse é Vaticano, certo? Venezuela. Caracas. Oh, Vietnã. Hanoi. Yemen. Como? Yemen. Sanaa. Sanaa. Zâmbia. Lusaka. Lusaka. Zimbábue. Harare. Harare. Exatamente. Chegamos ao fim. Gente, vocês viram isso? O cara É que demais. sabe. O cara aqui é Denis Tavares. É demais. Registra esse nome. É demais. Meu Deus. Nem dizemos todas porque não tem aqui. Aqui dizemos só 150, 195. São aqueles que são oficiais, são um país, outros são ilha. O Denis estava a nos explicar, mas ele sabe muito mais ainda, gente. Hoje o programa vai parar por aqui. Hã? Já estamos mais de, mais de 20 minutos do programa. Um recorde dos cómicos. Mas isso é, é, é muito bom, não? Muito, muito bom. Um, um cara que sabe dessas coisas hum, não acha que, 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 que merece que merece estar destacado assim. Claro, tem que ser destacado. Ele, ele merece mesmo esse, esse valorização, hein? Isso é pá. Imagina, gente, é um cabo-verdiano. É da cidade, Tarrafal, da minha cidade. Temos orgulho de ter um jovem que sabe essas coisas. Você também que está em casa, que é jovem. Por que não sabe essas coisas? Tem que saber! Tem que saber, eu sei. Tu sabes? Mas só que bati com a cabeça na pedra e esqueci. Mas vou lembrar daqui a pouco. Minha gente, aqui é o Denis. Denis, diz lá nos algumas palavras para terminarmos. O que achaste do nosso programa? E qual é o teu objetivo na vida? Se tens alguns. E o que é que espera dos jovens? Se eles, para eles aprenderam ou nem, nem é preciso? Mas Denis, o Denis é bom aluno. Temos que perguntar isso. Tem que ser bom aluno, não? Ou o Denis Já fui bom aluno. já foi bom aluno? Mas não gosto de escola. Não vais à escola. Minha gente, um aluno que sabe todos os capitais dos países e mais alguma coisa de alguns países, não, não é um bom aluno. Tem que ser um bom aluno. Não? Deveria ter 20 nas provas exatas, nas disciplinas exatas, não é? O rapaz sabe essas coisas. Principalmente geografia, tem que saber. Tem que saber geografia. Geografia é canja para ser rapaz. Então, diz lá algumas palavras. O rapaz fala pouco. Ele só fala capitais. Só fala capitais. O gênio que tens. Mas foi um prazer ter você aqui nos cômicos, rapaz. Foi um prazer. Esperamos que pessoas lá em casa gostaram. E, minha gente, partilhem esse vídeo. Partilhem para os vossos amigos, partilhem por todo mundo. Está em português, os portugueses vão gostar. Quem sabe, próxima temporada vamos fazer em inglês, assim, depois fazemos em japonês, assim, quem sabe vai ter mais pessoas a seguir. Porque o rapaz merece ser conhecido pelo mundo. Uma pessoa que sabe essas coisas deve estar, destacar, porque, assim, sabemos que há maldade no mundo. E as maldades do mundo aparecem por vezes na primeira página dos jornais, mas jovens como esse merecem destaques nos jornais nacionais de Cabo Verde, merece destaque. O jovem que sabe dessas coisas merece estar destacado, ah? Merece ir por livros dos Guinness, sabes? Livros dos recordes do mundo. Claro! Não é? Merece. Eu acho que merece. Denis, muito obrigado. Força. Ah? Continua a saber, atualiza mais, a saber mais. Quem sabe, próxima vez trazemos aqui mais curiosidade. Hoje foi capital dos países. Quem sabe na próxima temporada vamos trazer moedas dos países e presidentes dos países, outras coisas dos outros países. Assim, curiosidade com vocês. Aqui é Cómicos com o Tarrafal, não é? O Denis Tavares. Eu cansei. Estou cansado. É. Sores. Põe muito soro, hein? Rapaz, pode cortar essa coisa. Cálculo! Corta!